E toe faatalofa atu o le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. Na taia se tamaitiiti i se taavale i luma o se aoga i Papakura, a o faia le petrol a tamaiti aoga i le kolosi i le taeao o le Aso Lulu, pei ona lipotia e le New Zealand Herald. Na lipotia i le taeao nei o le tamaitiiti na lavea i le taavale e mai le aoga a Cosgrove Primary School i le itu i Saute o Aukilani, ma o le toalima ai lea o tamaiti lavevea i taavale i luma o aoga talu ona amata le kuata muamua faaleaoaoga. O le aso 5 o Fepuari na maliu ai se tamaitiiti i luma o le aoga ina ua tai ai se taavale, ae toalua tamaiti mai i aoga i Aukilani na lavevea i taavale i le aso 9 o Fepuari i fafo ane lava o aoga. Ua toe fautuaina e leoleo ave taavale ina ia tautuana le saogalemu i auala po o sone o aoga, aemaise i taeao i taimi e momoli ai ma savavali tamaiti i aoga faapea le taimi tuua. Ua amata iloiloga ma faatalanoaga ma Hillary Clinton faatatau i le mataupu o lo o masalomia ai lona aofia i le mataupu ma solitulafono a Jeffrey Epstein. Na tautino e Clinton i le aso Tofi taimi Niu Sila e na te le i silafia solitulafono a Epstein. Na tautino foi e Hillary Clinton e na te lē manatua se taimi na lafono pe na feiloai ai ma Epstein. O lo o faatalanoaina Hillary Clinton a o le i amatalia faatalanoaga ma Bill Clinton. O le taimi muamua lea ua faamalosia ai ona tautino se tagata sa avea muamua ma Peresetene e molimau i se suesuega a le Konikeresi. O le a pueina ma faaliliuina ia faatalanoaga e lua i totonu o se video, ma o le a maua e faipule mai i itu uma e lua le avanoa e fai ai ni fesili. O le afiafi ananafi na faataunuu ai le faamoemoe a le siufofoga o le laumua i Lower Hutt e feiloai ai ma le mamalu o le atunuu e saili finagalo e faatatau i le galuega a le siufofoga o le laumua. Na saunia e le Susuga i le Aoao ia Silia Laei Simona Seumauntafa le tatalo amata mo le faamoemoe. Saunoa faapitoa le Afioga i le Alii Pule o le Leitio ia Afamasaga Tealu Moresi e faamalamalama ma faamanino nisi o vaega o le tautua a le Leitio. Na maua le avanoa e fefaasoaai ai ma e na auai, faasoa ai finagalo i ni vaega e mafai ona faaleleia atili ai le tautua a le siufofoga o le laumua. Na faamanuiaina nisi i ni pepa faatau taumafa po o food vouchers ma pepa utu ai penisini o taavale. O le talavou ia Tamatoa Leiataua na manumalo i le masini po o le Chromebook ina ua faia le sei. Sa faafiafia ai foi le faaili a le Laumua Sound ma na taualuga i le taumafataga. Ua faalauiloa faamaumauga aloaia fou mai le Stats New Zealand e faatatau i tamaiti mai i aiga matitiva. Ua faailoa ai le tele o filifiliga faigata e faia e aiga i aso taitasi ona o le lē tagolima ma le lē gafatia o le tau o le soifuaga, aemaise i le faamalieina o manaoga i aso taitasi. E tasi mai le toafitu tamaiti o lo o soifua ane i aiga matitiva, pei ona faamauina i suesuega na faia i le va o Iulai 2024 ma Iuni 2025. Faailoa e le Minisita mo le Tau Faaitiitia o Tamaiti Matitiva Louise Upston, e faapea o lo o ave le faamuamua a le Malo i le tau faaitiitia o numera o tamaiti matitiva o lo o valaau le auatamamai ina ia faia se suiga, talu ona manino i faamaumauga fou e leai se suiga tele o ia fuainumera talu mai le 2024 ma le 2018, ae na vaaia le siitia maualuga pe a faatusatusa i le 2022. Faaalia i faamaumauga a le Komesina mo Tamaiti Claire Ahmed, e 47,500 e sili atu ai le toatele o tamaiti matitiva i le 2025 nai loo le 2022. Saunoa Claire, o tamaiti ia e le o mafai ona gafatia le tau o mea e tausi ai i aso uma, e pei o taumafa, leai ni moega e momoe ai, ma le le mafai ona vaai o se fomai. Na pepē masini a falemai i Aukilani ma Northland i le aoauli ananafi, faaalia ai le soifua maloloina a Niu Sila, na aafia ai le fefaauiaiga o iuga o faata i le va o falemai mo itula e lua. Faailoa e se sui o le PSA e faapea o le pepē ai o masini ma polokalame o se faafitauli ogaoga ona o polokalame uma ia e faaaoga e fai ai faata, o CT ma MRI scans. Na vave ona toe faaola polokalame i luga o masini, ma e le i aafia ni faamaumauga patino o tagata pei ona lipotia e le Health New Zealand. E faitau afe valaau mo le soifua maloloina o le mafaufau na faaoo atu i auaunaga mo taavale falemai na faamaonia e le o ni valaau e moomia faanatinati ai se fesoasoani e tusa ai ma suesuega fou. O le tele o valaau na faaoo atu pe a ma le 89.8% mo se fesoasoani sa tatau ona mafai lava ona fofo i tua e aunoa ma le viliina o taavale falemai. O le 32.8% o ia valaau e le i avea i le falemai ona e le i moomiaina se fomai. O faafitauli na aofia ma mafua ai isi valaau o tagata ua fuafua e pule le ola, maua i le faanoanoaga loloto ma le taumafai e faaoo manua ia te ia lava. Na faamauina i lea suesuega, mai i numera o valaau, o le 22.1% o tagata Māori, ma le 4.6% o Pasefika. O lo o maualuga le faaletonu o le soifua maloloina o le mafaufau i tupulaga talavou Māori ma Pasefika pe a faatusatusa i isi tagatanuu. O le silia ma le afa o valaau o tamaitai, e tele ina tapa e tagata le 111 latou te viliina pe a faigata ona maua se fesoasoani mai i auaunaga faitele ma totonu o lotoifale. E ono toe faafoi mai i le atunuu se tamaitai Niu Sila o lo o tafao i Indonesia ina ua ia faalavelave i tapuaiga i Salama. O le faaiuga o Ianuari e uma ai le aoga o lana visa tafao pei ona lipotia. E le i malamalama le tamaitai i tu ma aga a lea tapuaiga e moomia ai le leai o se pisa seia oo lava i le vaeluaga o le po. O lo o galulue le Matagaluega o le Vai i Fafo a Niu Sila e fesoasoani i lea tamaitai aemaise o lona toe foi mai. O le po anapo na lipotia ai le toatele o tagata i Aukilani na tutū faatasi e faaali le latou tetee i le Malo i le latou faaiuga e aveese faamalosi ai tagata leai ni fale lea e momoe i luma o faleoloa ma nofoaga faitele. E pea ma le toa 30 tagata faigaluega ma nonofo i Karangahape Road na o ma a latou moega i lea auala e faaalia ai la latou tetee i le Malo. O le vaiaso nei na faasilasila ai le tuuina atu i leoleo o le malosiaga e latou te aveese faamalosi ai tagata aisi tupe ma momoe i luma o faleoloa mai ia Niu Sila atoa. A le usitaia, o le a faasalaina i le $2,000 pe falepuipui mo masina e tolu. E toatele tagata e le o fiafia i lea fuafuaga fou, aemaise City Missions mai pitonuu eseese lea o lo o latou fesoasoani tele i tagata e leai ni fale e nonofo ai. Ua fautuaina e le Minisita o le Vai i Fafo Vaovasa Manaia Winston Peters tagata Niu Sila o lo o i Iran ina ia o ese mai, ma fautuaina tagata ina ia aua ne i malaga i Iran mo le taimi nei. Ua faatuputupulaia le vevesi i le va o Iran ma Amerika, ma e matautia le siitia o le numera o tagata solo tetee o lo o fasiotia i Iran pei ona saunoa Peters. E tele le avanoa e ono aafia ai ni tagata Niu Sila pe a maua i ia osofaiga ona o le vevesi i le va o Malo e lua pei ona saunoa Peters. Ua aloaia ona faamaonia ua toatele atu sui o Keni nai lo o leoleo i totonu o Niu Sila, e ui i le tele o saunoaga a le Palemia Christopher Luxon e le oo i lea tulaga. O le vaiaso nei na faamaonia ai e toa 10,475 leoleo i Niu Sila, faapea sui o Keni e toa 10,478. Talu mai le palota i le 2023, ua siitia le 13% o sui o Keni, toe faaopoopo le isi 1,208 o tagata ua ofi atu i Keni. E 264 isi leoleo fou na faaopoopo ia Novema 2023. Faaalia e le sui o leoleo, e 298 isi tagata o lo o aooga faaleoleo i le taimi nei. I faamaumauga mai le Ofisa o le Minisita o Leoleo, na faaalia ai e 5,343 tagata i totonu o Keni i le 2017, a o ia i lalo o le faigamalo a le Labour. Peitai, e omai le maea o le palota o le 2023, ua oo i le 9,270 ma o se siitaga lata i le 4,000 i totonu o tausaga e ono. Ua maliu le tagata lea na taia i se loli i Whangarei i le taeao ananafi, pe ao le te'a laitiiti o le afa o le 9 i Kamo Road. O lo o faia suesuega a leoleo i lea faalavelave. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao.